noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ni bula vinaka na turaga kei na marama, ni yadra, ni bula vinaka. Da donuya tale tiko e dua na gauna ena noda vatavata ena siga levu edaidai, gauna e Viti sa vei na 11 ena 3 na miniti. E vakaca gauna na noda soqo, na noda sota, na noda sema ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. Ni bula vinaka, ni yadra, na vakayadra, na vakabula i vuravura. Dou bula mai Niusiladi, dou bula mai Okaladi, Aotearoa, dou bula vinaka mai Christchurch mai Niusiladi, vaka kina mai Australia, Wagga Wagga, mai New South Wales, kemudou na tiko mai Mount Isa, mai Darwin, na nomudou itukutuku ni lotu sa macala tiko ena Siga Tabu oqo, e. Ni qai lai sota yani kea. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai Queensland. Kei ira na vakarogo tiko Sydney. O, Tumo, bula vinaka, bula vinaka. Malo, e? Malo. Ni bula vinaka, dou bula vinaka ena Yatu Kuka, Torika Tinai, ni bula vinaka. Vata kei kemudou na vakarogo tiko mai Micronesia, Epeli Botea na Kadavu. Tauvu, bula vinaka, bula vinaka weka. Kemuni na wekada na vakarogo sara tiko ena veivanua ni cakacaka, na volau ni cakacaka, na veitosoyaki e gaunisala, ni veitolo ni gaunisala oqo e Santa Rosa, e California, vata kei San Francisco, ni bula vinaka. E vaka kina era dau vakarorogo tiko mai na Midlands, ena bogi levu, na veibogi levu. Era vakarorogo tiko mai kina na wekada ena ceva kei Varanise. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na dauqito, ni bula vinaka na tiko vakacakacaka, na tiko vakavuli, ena siga levu edaidai na gauna eke e Santa Rosa sa sivi toka na 4, ena 3 veivama na miniti. Vakanuinui vinaka tiko yani e yasana e 14 e Viti, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Sa tekivu sa vakacagau tiko na noda ilakolako, era na baci tiko kece na liga ni veiqaravi ena Radio Bula Duavata San Francisco, e baleta na lawa, Da rogoci na italatala Lal Mohammed vata kei Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa. Ni bera ni rogoci na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, tukuni qito kei na draki, ena draki sa vakadeitaki na ivakaro ni cagi kaukauwa e soli tiko yani ena siga edaidai. Da qai bau kauwaitaki tiko kina, da na qai tasereka tiko ena 12 na kaloko na noda gauna ni rogo itukutuku, se na 5 na kaloko e Santa Rosa. Ni bula vinaka, ni yadra, qo na nomuni votavota. E sa wale ga ni didivia na siga ni Paseka. Ia, edaidai e Viti e vaka kina siga Vakaraubuka, vei kemuni tale ga na vakarorogo i Toga matanisiga, vei ira na wekada mai kea, till 5 o'clock, 3 na kaloko ena yakavi edaidai, na Flying Fijians vata kei na Ikale Tahi ena vakalataki vanua ena vakayacori kina ena Pacific Nations Cup. Bula vinaka Kelera Bale. Kelera Bale, dolavi na marama mataqali. Vinaka vakalevu na sema toka mai ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Mere Matanitobua. Ni bula vinaka na marama Yanu. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Salanieta Adikawa. Vinaka vakalevu. E nanumi tiko me ra qai votai qo, me ra votai wale mada ga kina na marama nasi. Vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka na ogaoga, vinaka na vosota ena veivale ni bula. Vei kemuni na se veiqaravi tiko kei kemuni na sa vakacegu, keimami sa vakavinavinaka tu yani na wekamuni eke, ka vakabibi ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco ena siga levu edaidai. Ena gauna Santa Rosa sa sivi toka na 4 ena 10 na miniti. Mai Viti, sivi na 11 ena 10 na miniti ena yakavi ni siga Lotulevu. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Rogo na domo me kama na koro. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sekela i Savula Koro. A vakayadra tiko vei iratou na lewe ni mataivalu mataisau, eratou tiko mai Yacata ena tara vale ni lotu. Vakanuinui vinaka tiko yani Kelera Bale, siga Lotulevu tiko nikua, ia sa dina mai na Yatu Kuka. Vakabula tiko yani vei Kelera Bale, Ratu Naisa, Ratu ni Vahilele. Vinaka vakalevu dina na vakarorogo koto mai o koya i Qoqe na yavi nikua, yakavi tiko edaidai, na vakarorogo tiko mai. Maseki, cola vina. Mosese Coalala, ni bula vinaka. Stino Tokona, bula vinaka mai Auckland City, Aotearoa. Makare vinaka toka yani eke na biau livaliva ni Radio Bula Duavata yani e San Francisco ena siga levu edaidai. Bula vinaka Tori Katinai. Kainaka tiko mai na wekada qo. Baleta na koya e dau sema tiko mai na veisiga, na veisiga sega ni calata. Tori Katinai, e vakabula tiko mai, e kainaki ni katakata vinaka tu na draki ena gauna oqo mai na Yatu Kuka. Siga vinaka tiko nikua, siga Lotulevu. Mai na Yatu Kuka, da vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Okaladi ki na Yatu Kuka, eda gole yani ki Australia, toso sara ki na veiyatu yanuyanu ena Pasifika. Dou bula vinaka mai Micronesia, ni bula vinaka tale ga na wekada ni vakarorogo tiko ga qo ena yasana o Nadroga. Kei Navosa. Cola vina ya taga ni vanua Nakuru Varua, vinaka vakalevu dina. Vinaka vakalevu dina na Koica Levu ni Tabua na vakarorogo koto mai kei qo ena siga levu nikua. Eda na rogoca tale tiko ga na itukutuku nei na italatala mo Lal Mohammed, ena siga levu edaidai, e vaka kina o Unaisi Matewai mai na tabacakacaka ni ovisa, na bolebole kei na veitataunaki ni bera na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E pani au le, pani au le, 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 pani rauci vari, rauci vari. Isa, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na vanua vakaturaga o Caumatalevu. Ni da vakarorogo ena dua na gauna lekaleka oqo kei vei na italatala Lal Mohammed, ena nona ivakasala. E so na itukutuku e a vakasavuya, ka yaga meda na dau rogoca ena veigauna eso. Pastor Lal. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So ga, so vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tu ga. Teitei mada. Tei mada dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. Ena vavavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lailai mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori vei talatala. O cei iko, kua ni volia dua na lori, kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Cakacaka, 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 na qele, na teitei. Vuqa na itukutuku vinaka e vakamacalataka o na italatala Lal Mohammed ena macawa sa oti. Da se rogoca tiko ena gauna oqo, da vakavinavinaka tiko kina ena siga levu edaidai. Eda na qai rogoci koya tale ni viavia oti sara toka ga e dua na aua ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Qo na noda vatavata. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na tautauvata ni Waimanu kei Rotava Raitebe ena vanua o Vuna. Ni bula vinaka na se qai sema mai ena siga levu edaidai. Totoka na domodratou na veivueti ni Wainamoli mai Naqali. Da vakavinavinaka vakalevu ni ratou sa sema rawa mai. Ni bula vinaka na wekada ni sa qai sema tiko mai na gauna qo. Jonathan Qoro, Jonathan Koro. E yadra, e yadra, yadra vinaka na kai. Keimami nanumi kemuni tiko yani, dou cakacaka tiko qori ena Laucala Beach Estate, ena company Tropical Air Condition. Vinaka vakalevu na Tropical Air Condition and Engineering, Taniela Takirua, Onesimo Laitia, Jonathan Koro, veivotai tiko yani ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu. Viliame Balei na yaca, meu sa bula sia. E kaya tiko mai o koya e draki rugurugua i matai Labasa na Poidi. Sa na Poidi na mua ni tauni mai Labasa ena yasana mai vaka ki Dreketi. Da vakavinavinaka vakalevu, da vakavinavinaka vakalevu ni ni sema tiko mai Vili. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Bau dua na sere qo mo ni votai kina kei na dua na birthday girl e tiko qori, o Annie Simpson. Da vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai. Da na rogo itukutuku ena 12 na kaloko na noda gauna mai Viti, e Santa Rosa, ni sa vo toka qo e 10 na miniti me 5 na kaloko. Ia, ia, na veisureti vei iratou mai Drekena ya, na loma ni Tebara na Lasa mai Drekena, mai tovolea i Sakabani. So era sa tovolea, so se bera, so era sa tovolea era sa mani tu ga yani mai Drekena. Sa vo e 5 veimama na miniti me 5 na kaloko e Santa Rosa. Da rawaraka na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Da vakarorogo mada vei Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align taka nona dodonu ki na lawa ni lotu. Ia, sa koya tiko ya na veitataunaki ena siga levu edaidai. Eratou kabata na bai ni vuaka, e sa tarogi yani, qai tukuni mai o koya e taro tiko mai ya e sega ni taukei ni vanua. O koya e vakawati ga yani. E sega ni tarogi tiko na nona vakawati, sega ni tarogi tale tiko ga se kai vei, e tarogi tiko eratou sa butako na nona vuaka, eratou kila tiko ni ratou butako. E levu na ivakavuvuli e tu, nuitaki ni da rawa ni veivuke kina. Au via rogoca tiko eso na vakasama ena veitataunaki ni tabacakacaka ni ovisa vata kei na veitataunaki nei Reverend Lal Mohammed. Rau ruarua oqo, de rawa ni bau vakaraitaki mai eso na ka o ni nanuma. Na cava o ni nanuma? E yaga se dodonu meda rogoca, ka na veivuke ena noda ilakolako, nodra vakavulici na noda gone, na nodra veivakananumi na italatala ena itavi, na koniferedi ena macawa sa oti mai Suva, e kainaki tiko kina ni sa yabaki 60 na lotu Wesele, na tu vakataki koya ni lotu Wesele, sa via lesu tale ki na ilakolako makawa. Me vakalesui tale kina, kena irairai ni da sa toso tani tiko mai ena veika e a nanumi taumada, me baleta na veiqaravi, me baleta na cakacaka, me baleta na teitei, me baleta na yalomatua ga ni vakayagataki ni iyau, me da rawata kina na noda itavi, na ikatini, e vaka kina na isolisoli tale eso. Na nomuni nanuma, e yaga me da rogoca, kevaka e vaka kina ni qai tukutuku mai ena noda vatavata ena sala ga eda dau veitaratara kina, me vaka o ni sema tiko mai kina ena siga levu edaidai. Vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vei Semisi Kaitani ni yadra, turaga mataqali, vakanuinui vinaka tiko yani ena mua ni macawa mai Darwin, Northern Territory, mai Australia. Kei Viliame Balei na yaca, vinaka vakalevu na nomudrau o sema tiko mai kei Eni, e rairai nona siga ni sucu tiko edaidai. Ni nanuma ni vakauta tale tu ga mai na nomuni siga ni sucu kei na itukutuku ni bose kei na solesolevaki eso. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. Sa vola oti na nona ivola ni kere vakacegu na iliuliu vakatawa ni tabana ni veivaqaqai na FICAC o Francis Puleiwai. Ia, eratou vakaraitaka tale ga mai na loya nei Professor Biman Prasad ni sega ni dina na ka e beitaki tiko kina na ivukevuke ni Prime Minister ka Minisita ni iyau ni noda vanua. E sa vakaraitaki mai ni sa kerea na nona vakacegu na iliuliu vakatawa ni tabana ni veivaqaqai na FICAC o Francis Puleiwai, ka sa kerea na nona vakacegu, me vaka na bose e a vakayacora na Judicial Services Commission, na matabose e vakarorogo kina. Ka sa lesi e dua na iliuliu vou ni tabana ni veivaqaqai na FICAC, ka sa lesi kina o Barbara Malimali. E kaya o Puleiwai ni a vakasalataki, soli vua e dua na lewa me vakaberaberataka na veivaqaqai vei Biman Prasad na ivukevuke ni Prime Minister. Me vakaberaberataka toka na veivaqaqai ena vukuna. Ia, e veiletitaka tiko mai o Prasad na itukutuku ya. E a tarogi o Barbara Malimali ena imatai ga ni nona siga ni cakacaka ena vale ni volavola oqo, me baleta na vakayagataki vakatawadodonu ni kaukauwa kei na lewa ena nona vale ni volavola. Baleta ni sa lako sara na kena itukutuku vua na peresitedi kei na Prime Minister. Ka sa laki vakaraitaki yani kina ni sa vakarau qaqauraki na ivukevuke ni Prime Minister o Professor Prasad. E sega ni matata vakavinaka na veitikina eso e beitaki kina o Barbara Malimali, ka sega tale ga ni macala se veibeitaki oya e dina se sega. A mai lala na itutu vakomisina ni tabana ni veivaqaqai na FICAC, ka sa tabaki yani vei ira na lewe ni vanua era via kerekere mai kina ni sa vakacegu tale ga o Puleiwai, ka ra sa vakaraitaka mai na lewe ni vanua eso ni ra vinakata me ra bau vakatarogi me ra lako tale ga yani ka tawana na itutu oqo kei na itutu tale eso e lala tiko ena gauna oqo. E dua na iwase levu ni tamata cakacaka ena tabana ni gaunisala na FRA, na Fiji Roads Authority, era sa vinakata tiko oqo me ra vakabesebese. Na Fiji Roads Authority se FRA, na tabana ni ta gaunisala, era lewe ni dua na isoqosoqo ka yacana na Construction Energy and Timber Workers Union, ka ra sa laveligataka me ra sa dabe, me ra vakabesebese. E kaya na isoqosoqo ni tamata cakacaka ni sa dede, e sega ni bau dua na ituvatuva ni isau e tu ena itutu eso era tu kina vata kei na isau e sala vata kaya. Ia e vakaraitaka tale ga mai ni tikina oqo e vakaweleweletaka tiko na matacakacaka oqo ni FRA na kabani, ka sa vakavuna tiko na leqa ki vei ira na tamata cakacaka. Era kaya na tamata cakacaka, na FRA e a votai kina e 4 na bilioni ena matanitu sa oti mai na 2012 me yacova tiko mai qo. Era kaya tale ga ni yaco tiko na veivakaduiduitaki ena kedra isau na tamata cakacaka. Ka sega ni se tu vakarawa e dua na ituvatuva ni kedra isau ena itutu vata kei na isau me sala vata kaya. Era kaya ni ra kauwaitaka tiko ni so era sa soli vei ira na nodra konitaraki me ra saumi ga ena konitaraki, kei na kena veidinadinati. E so era muri siga ena nodra cakacaka, ia e sega ni dua sara na ituvatuva matata e koto ena gauna oqo ka se lala tale tu mada ga na itutu vaka Chief Executive Officer ka se lala tiko mai ena yabaki sa oti 2023, se bera ni vakatawani na itutu vakailiuliu ni matacakacaka oqo. E rua na cauravou e rau sa digitaki me rau sa gole yani ki Niusiladi, me rau laki vuli kina ena sikolasivi, ka soli tale ga vei rau ena sikolasivi vata oya na galala me rau laki qito mai Niusiladi. Qo a rau a digitaki mai vei ira na yabaki 16 lako sobu, rau vuli ruarua tiko ena Suva Grammar School. Na yacadrau o Ratu Jimmy Waqavolavola vata kei Joshua Nadredre. Rau sa gole oti ki Niusiladi. E a vakaraitaki mai ni totoka na nodrau qito ena sotasota ni veikoronivuli torocake ka se qai oti ga oqo ena vatavata ni yabaki 16 lako sobu. E a kavetanitaka na timi o Ratu Jimmy ka nona ivukevuke ni kavetani o Joshua. Ka sa laurai tiko mai na nodrau qito ena vica na gauna ka vakabauti ni na rawa ni laki toso vakavinaka sara kevaka e rau lako ki Niusiladi. Na lai qaravi tale ga kina na vuli. O rau oqo sa soli vei rau na sikolasivi me rau laki qito ka vuli ena Massey High School mai Okaladi. O rau oqo rau qito ena iyatu e liu ni timi ka vakavuna tiko mai na nodratou qaqa ena Suva Grammar ena vatavata ni yabaki 16 lako sobu ena yabaki oqo. Ka nuitaki ni rau na laki vakuria na ivakatagedegede vinaka ni nodrau qito ena veikoronivuli e rau lako kina. Na dauveivakatavulici ni timi ni Suva Grammar ena yabaki 16 lako sobu, o Epeli Osborne, e vakaraitaka ni sa sasagataki rau tiko na gone oqo me rau laki qito ki Niusiladi. Ka vakabauti ni nodrau sa lako oqo ena lai torocake sara kina na nodrau qito vata kei na nodrau rawa ka vakavuli. Ena sota ena macawa oqo na noda timi ni vanua na Fiji Water Flying Fijians vata kei na timi ni Toga na Ikale Tahi mai Teufaiva Park mai Nuku'alofa mai Toga. E nanumi ni sa na laki qito tale ga kina e dua na cauravou ka sa lewe tiko ni noda timi ni vanua, o Mesake Vocevoce. Matai ni gauna me na qai laki qito kina ena timi ni Viti, ka na tekivu ena itutu ni lock forward naba 4. O Vocevoce e rau na sa toka kei Temo Mayanavanua ena naba 5 ena itutu ni locks ena timi ni Viti. E ratou na qito tiko oqo e so e ratou sa bau kilai toka ena iyatu e liu, e Roni Mawi, Tevita Ikanivere, Samuela Tawake, ena iyatu e liu, rau ta isau o Meli Derenalagi kei Elia Canakaivata. Ka na toka yani ena itutu ni naba 8, na last man down o Albert Tuisue. Frank Lomani ena itutu ni naba 9, halfback, vata kei Caleb Muns ena itutu ni fly half. O Epeli Momo vata kei Vuate Karawalevu e rau na ta isau ena iyatu e muri. O Andrea Cocagi e rau na toka e lomadonu vata kei Iosefo Masi. Ka na toka sara mai muri ena itutu ni fullback o Isaiah Armstrong Ravula. O ratou na tu vakarau na veisosomitaki, Mesulame Dolokoto, Hairei Tihete, Peni Ravai, Leone Rotuisolia, Kitione Salawa, vata kei na iyatu e muri o Peni Matawalu, Inia Tabuavou, Ilaisa Drosese. Eratou na sota ena 3 na kaloko mai Teufaiva Park, mai New Zealand, mai Toga matanisiga, na noda timi kei na timi ni Toga ena sotasota ni Pacific Nations Cup, ena ikatolu ni wavoki. Kei na veiyasai vuravura, kacivaki tiko e nanoa na veivanavanai ka yaco mai Georgia, ena dua na koro o Winder mai Georgia, mai Mereke, ka rau mate kina e lewe rua ka 14 na yabaki ni bula, vata kei na rua na qasenivuli, eratou a mate ena veivanavanai qo mai Apalachee High School ena siga Vukelulu. E lewe ciwa tale eratou a mavoa ka ratou vakacurumi ki valenibula, e nanumi ni rawa ni ratou na bula ni oti na veiqaravi vakavuniwai. E dua ka siqemi ni a vakaitavi ena vanavana qo sa vesu, ka kainaki ni yabaki 14. E dua ga na gone yabaki 14 ena koronivuli oya. Ka nanumi ni rauta toka e dua na aua na veiyawaki ni koronivuli qo kei na koro kilai levu o Atlanta mai Mereke. E sega ni macala vakavinaka na inaki ni veivanavanai qo. Ia e kainaki ni sa yaco tiko ga na veivaqaqai. O koya na yabaki 14 ka siqemi qo ni a vanavana tale ga, e sa na beitaki ena laba, ka sa na veilewaitaki me vaka e dua na tamata bula. Dina ga ni sa qai yabaki 14. Oqo sa ika45 ni veivanavanai vakaoqo me yaco ena dua na loma ni bai ni koronivuli ena loma ni yabaki qo, ka vakaraitaki mai kina ni sa dua na leqa levu kei na ririko kei na rere vei ira na itubutubu kei na weka ni veikoronivuli mai Mereke ni sa yaco tiko na mataqali veivanavanai vakaoqo. E sa na qaqauraki ena mataveilewai na nodratou iliuliu na matabatikadi na Hamas me baleta na vanavana ka yaco ena ika7 ni Okotova ni yabaki sa oti. Na tikina oqo ena laveta cake yani na matanitu o Mereke me ratou laki veilewai na iliuliu ni Hamas, o Yahya Sinwar, vata kei iratou tale na kena vo. Era a mate kina e 1200 na lewe ni vanua mai Isireli, eratou lewe 40 tiko vei ira oqo na kai Mereke. Ia na veitikina sa laveta cake mai qo, o Mereke eratou na beitaki kina ena mataveilewai na iliuliu ni matabatikadi na Hamas ena laba, na veivakarerei, vata kei na vakayagataki vakadudu vakatawadodonu ni iyaragi ni veivakamatei. E vakaraitaki tale ga ni sa oti na Hamas qo, sa qai golevi ira tale na kena vo ni matabatikadi na matanitu o Mereke. Wili kina o Irani vata kei ira na Hezbollah, ka ra tokoni tiko mai vei ira na Hamas ena vuku ni iyaragi vata kei na tamata ivalu me ra laki veiqaravi kina. Sa laveti cake mai na tikina oqo ena nodra sasaga eso me ra vakarusa na matanitu o Isireli, vata kei na nodra veivakarerei vei ira na lewe ni vanua. Eratou lewe vica vei iratou na cavuti oqo na yacadratou me ratou veilewaitaki, eratou lewe tolu, eratou sa mate. O ratou ga na kena vo eratou bula tiko, eratou na qai lewai oqo, o Sinwar, o Khaled Mishal, vata kei Ali Baraka. Kei na itukutuku ni draki. A lesu tale mai na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na noda veiyatuyanuyanu mai Viti. A tekivu tiko mai ena baravi ni Tokalau kei Viti Levu. Yatu Yasawa, na Yatu Lau, na Yatu Lomaiviti, o Kadavu, vata kei na veiyanuyanu volekata, o Taveuni, kei na veiyanuyanu lalai me vakataki Cikobia kei Qelelevu, na Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, na baravi kei Cakaudrove, kei na baravi mai Rakiraki ena yasana o Ra. E dua na ua ni draki mamaca e koto vakayawa yani ena gauna oqo, ia ka vakavuna tiko na bula ni cagi ena noda vanua mai Viti, ena vaka tiko kina na draki me yacova na Siga Vakarauwai. Ena veivanua tale eso, e liwa koto kina na tokalau cevaceva ena noda veiyatuyanuyanu mai Viti. Me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua mai Viti, e soli tiko yani na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na baravi eso ena Ceva kei na Tokalau kei Viti Levu, na yasana o Lau, o Yasawa, Lomaiviti, Kadavu, kei na veiyanuyanu volekata mai Taveuni kei Cikobia, na Qelelevu, kei na Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, na baravi eso mai Cakaudrove, mai Rakiraki, kei na yasana o Ra. Ka nanumi ni na yacova sara tiko na 45 na nota na kaukauwa, na bula ni cagi tokalau ena gauna oqo. Ena veivanua tale eso, seuaua na wasawasa, voravora tale ga ena so na gauna, tataba na bati ni cagi ena veigauna eso, na voravora toka na wasawasa, ia e draki mamaca. Draki mamaca toka ga na noda vanua, dina ena tauvagauna na uca ena baravi eso ni Viti Levu, ka vaka kina kei Vanua Levu, na veiyatu yanuyanu mai na yatu Lomaiviti, na yatu Lau, Kadavu, Taveuni, vaka kina na baravi ena Ra kei Viti Levu. E rawa ni tauvagauna na uca, taubi sara ena so na gauna, me vakavuna na kui ni veiuciwai ena noda veibuca. Veivanua tale eso, ena draki mamaca koto ga, tauvagauna na uca ena yakavi, ia ena batabata na bogi. Oqori kemuni na turaga kei na marama, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na draki. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Niu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. Ini. time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na Vude ni Yasawa, Waisale Vuniwaqa kei iratou na Waikoula kei Tavua ena vanua vakaturaga o Bila. O na lemu tataqi bole na dalakai vakaioboto mai Togo se na lailai. E vinaka vakalevu na vakarogo toka mai, io mo, vinaka vakalevu Mosese Bakitini, bula vinaka mataqali, vata kei Jonathan Koro, io, sa lako tiko yani na nomudou vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu na cakacaka ena siga Vakaraubuka nikua. Ke qai toso tale ni mataka kevaka e dau vaka kina, kevaka e sega, ia eda sa vakavinavinaka ni da sa cabe bula ena dua tale na mua ni macawa edaidai. Da na vakarau vakarorogo tale tiko ga ena itavi nei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai, ena loma ni dua ga na gauna lekaleka mai qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. Vakaraubuka sa vale ena siga ni lala Cuveive. Na bogi nikua meda mai veke na iyalayala ni noda sere. Ka sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Adi moli ni qai vosa vei na cauravou era ka tadiniki. Na koi rau vata ga kei Viti, ka yala tu nikua na kena kami. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni mataka mai mera vakavo, tu sa qai yaco tu a matawano. Dou e luluvu a yalodra tauca, ko ni yacona besi mai loma ni ko. Tu sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni moce meu sa na lesuta, e kito toya mai na tuica. E loloma e tawa e ladira, o vei kemuni kecekece sa. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. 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 Bale Koroi kei ratou na nona ilawalawa ena siga Vakaraubuka. Na siga Vakaraubuka edaidai e Viti, e ke e Santa Rosa, kei na veivanua tale eso e Siga Lotulevu. Da vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu e taumaka na draki, e draki katakata toka mai na yatu kuka, vakaraitaka tiko mai o Torika Tinai. Ia na gauna sa sivi toka oqo na 12 ena 28 na miniti, sivi toka na 5 na 28 na miniti e ke Santa Rosa, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Da vakarorogo tale mada vei Reverend Lal Mohammed ena siga levu edaidai, na itukutuku cava e a vakasavuya vei ira na noda italatala ena macawa sa oti. The lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua. Se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda via kaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. Na maleka na dredre. E sega ni rawa ni lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou cava qo, wiliwili. Our census has gone down, the Methodist Church. A mai vica, 200,000. Gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Hu, tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, qai. Na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tucake e dua, e sega talatala. Era sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mada na ka ni sere qo. Emeni? Emeni. A sese ga na ivakatawa ra moce na sipi. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na itavi eda rogoca tiko vei na italatala Lala Mohammed. A itukutuku dina taucoko se vakaivei. Vinaka vakalevu. Da na qai vakuria tale tiko na nona itukutuku na turaga italatala oqo. Au kila ni sa vuqa na vanua e sureti tiko mai kina me baleta na nona itakitaki ena macawa sa oti ena bose ni koniferedi ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Ni bula vinaka na wekada ni se qai sema ga mai qo, Valomanivere, Dolavinama Sekila, kei Ratu Apakuki Lagilagi na vanua. Bula vinaka tau. O Ratu Apakuki e vinakata me ra bau votai mai Kadavu. Kemuni na tauvu mai Kadavu na Bulou, na Vunisalelevu. Ratu Apakuki nanumi kemuni tiko yani ena siga levu edaidai. Qo na kena ivakalagau ena Radio Bula Duavata, San Francisco, kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, bai ganeqai ka ni coi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na voqa ni Wakei Davetatabu. Liwavi au tu na ceva mai Kadavu, diria o noqu vakanananu. O Nabautini na koro au domona, dra somi na vunisa ni maravu tu na toba, dra qoli na bulou e dela ni majimaca, sulua na sasalu, i mino ni vigaci rawa. Bula vinaka Vili Veleba. Bula vinaka. Vakarorogo sara tiko mai Cromwell Centre, mai Otago, Niusiladi. Cromwell Central, mai Otago, Niusiladi. Ratou qo, ratou cakacaka ena Mora Wines. Ratou vakacegu tiko ena vakacagicagi ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Vili Veleba na sema tiko mai Niusiladi. E vakayawa sara tiko yani ena ceva. Da vakavinavinaka vakalevu ni dou bau veivotai tiko mai qori Otago. Rairai batabata tiko beka na draki. Vakanuinui vinaka tiko yani. Enele Ratu mai Tavuki. Bula vinaka mataqali, bula vinaka, io, e. Da sa qase. E toso toka ga vakamalua. A dromu na siga meda cabeta na mua ni macawa. Da vakanuinui vinaka ena cakacaka kei na veitosoyaki, na solesolevaki kei na soqo eda na vakayacora tiko ena siga levu edaidai. 1 na kaloko na gauna mai Viti, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Waidau na koro domoni tiko kina noda senirosi, ra mulili ena veibogi, au diva meu rika voli lala. Seitara, seitara lala, seitara, seitara lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. Kacivi meu veimau, na yaloqu sa marau, mani ka ni lasa vei au, kena ca niu tawa bau lala. Seitara, seitara lala, lala, seitara, seitara lala, lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. Qoliqoli ena mati levu, lai tini ina ua levu, lai saqa ina kuro levu, lai sova ina disi levu lala. Seitara, seitara lala, lala, seitara, seitara lala, lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Kakua so na veicavilaki. Matai vakatagi mai Nasova vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Au a vakaraitaka tiko yani na vakanuinui vinaka kei na veinanumi nei Enele Ratu mai Tavuki. O koya qai tarogi au lesu tiko mai. E vica na siga na nomuni kakaburaki ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Na nomuni sau ni taro oqo mataqali, e vinaka vakalevu na taro tiko mai Sacramento, Enele Ratu mai Tavuki. Keirau veiqaravi yani ena nomuni gauna mai keri, na siga Moniti ki na Vakaraubuka. Na gauna e Viti, ena siga Tusiti ki na Vakarauwai. Baleta me rawa ni sotava na siga lima ni veiqaravi mai keri, keirau qai tekivu tiko ena siga Tusiti, na nomuni siga Moniti kei na siga Vakarauwai, baleta siga Vakaraubuka tiko mai keri. O koya beka ya na turaga mataqali na nomuni sau ni taro. Vinaka vakalevu na kauwai, vakavinavinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko mai. Ia sa sasaga tiko ga, dua na veivuke sa caka tiko qo. Keimami qo na sa vakacegu tu ena cakacaka qo. Sa vakacegu makawa sara sa oti e vica na yabaki. Qai lesu tale mai. Baleta na veivuke, me mai vukei ga na noda station qo na Radio Bula Duavata e San Francisco, e tiko yani qo e Santa Rosa. Enele Ratu mai Tavuki, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai. Sa vakadewataki tiko yani qori na kena isau. Bula vinaka, na tiko qori ena siga Moniti Vakaraubuka 4 ki na 7 na kaloko ena yakavi. O e dua sa sausaumi tiko yani qori, o ratou sa sausaumi tiko ga yani na Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da vakarorogo ki na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito. Ena 6 na kaloko, 1 na kaloko ena gauna e Viti. Ni bera oya eda na vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa. A kena ivakalagau ena siga levu edaidai vei Bill Masi. Beka se baci yabe. E ruta yabe, e ruta yabe, e ruta yabe, ruta yabe se baci yabe. Bill Masi, ruta yabe, ruta yabe, rumani yabe. Au vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Totoka na veiqaravi, sa ra suka tiko na cakacaka eso oqo e Santa Rosa, na veivanua eso mai Sacramento, kei na veivanua volekata. Vinaka vakalevu na qaravi itavi, so tale ga sa qai lai tekivu yani na cakacaka ena yadra bogi me vakataki Noa Seniloli. E bula vinaka na sema tiko mai. E vinaka vakalevu na noda vakarorogo meda waraka na itukutuku ena noda vanua. Eda na vakarorogo vei Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa ena siga levu edaidai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu 6, fomu 7, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine ni mataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Ia, vinaka, sa vinaka me sa kakua ga na cala. Da sa kakua ga ni vakasausataka na lawa, eda sa maroroya na lawa baleta me maroroi keda. Vakabibi vei kemuni ragone, sereki tiko oqo na vuli e Viti, ni vakacagicagi tiko, so era tiko mai vanua tani. Ia, e vinaka me da sa maroroya mada ga na lawa, toka vakamalua baleta kevaka eda sa rogoca tiko ga oqo na kena ivakamacala. Sa dua na nomu cala ena tabacakacaka ni ovisa. Sa toqai tu na yacamu. Ena sega ni boko me yacova na mate. Sa vinaka cake ga me da sa tei toka mada ga vakamalua. Ena maroroi keda na lawa kevaka eda maroroya. Eda vakarorogo tiko vei Unaisi Mateiwai ena tabacakacaka ni ovisa ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka tiko ni rawa ni da rogo ivakasala, da rogoca tiko na nodra kerekere ena siga ena noa au vakaraitaka tiko yani na nodra kauwai e so, baleta ni yaco tiko oqo na yadise ni toa, e so na gone baci sese, e so na gauna era veitalatala kei ira nodra itubutubu, ra sa laki wele na itubutubu se sa laki wele na gone. Ra qai tini yani ki na tabacakacaka ni ovisa. E kalougata ni rua na gone rau qai vakalesui tale vei iratou na veikau mai. Na wekadratou, na vakavinavinaka ni rawa ni ra qai yavala na tabacakacaka ni ovisa me ra vakalesui tale yani na gone ena veivanua era lako tiko mai kina. Ia, ni caka tiko na vuli, na sa nanuma vinaka tiko ga me sa maroroya na lawa me rawa ni maroroi keda. Sa 1 na kaloko. Sa kerea na nona vakacegu na iliuliu vakatawa ni tabana ni veivaqaqai na FICAC, o Francis Puleiwai. E sa vakaraitaka tale ga mai na loya nei Professor Biman Prasad, na ivukevuke ni Prime Minister, ni ratou sega ni duavata kei na veika e beitaki tiko kina na minisita ni lavo. O cei e lewa na veibeitaki me vakayacori se me kakua ni vakayacori? E vakaraitaka tiko mai na dauniveivuke e vakatawa, ka iliuliu tale tiko ga e vukevuke ni komisina ni tabacakacaka ni veivaqaqai na FICAC, o Francis Puleiwai, ni sa kerea na nona vakacegu mai na itutu e tu kina ena gauna oqo, ni oti e dua na bose vata kei iratou na veiliutaki ena Judicial Services Commission. Sa kerea kina na nona vakacegu ena itutu ni veiliutaki ena FICAC. E kaya o Puleiwai ni a soli vua na ivakaro me vakabera na veivaqaqai me baleti Professor Prasad. Sa mani vakayacora, ia sa laki vakavuna tale kina na nona leqa. E kainaki ni vaqaqai tiko na minisita ni lavo kei vukevuke ni Prime Minister, o Professor Biman Prasad. Ia eratou kaya na nona loya sega, e sega ni dua na cala e me se beitaki kina, ka ratou sega ni duavata kei na nona itukutuku na dauveiliutaki vakacegu sa mai kerea oqo na nona vakacegu o Puleiwai, me baleta na veivaqaqai ka yaco tiko ena vuku i Professor Prasad. Na veibeitaki oqo e kaya o Puleiwai ni sega ni dodonu me yaco, ia sa na kerea kina na nona vakacegu, sa veisosomitaki mai o Barbara Malimali. Ia o Malimali tale mada ga e se vaqaqai tiko ena gauna oqo. Ia, da nuitaka tiko ni na rawa ni wali ka vakameautaki na veivosaki ena tabana ni veiliutaki ni veivaqaqai na FICAC, me rawa ni toso kina vakavinaka ka taladrodro na cakacaka eratou qarava. Era sa vinakata na cakacaka ena kabani na Fiji Roads Authority me ra sa dabe ena vakabesebese. E tukuna na vakailesilesi ena nodra isoqosoqo ni tamata cakacaka o ira oqo era lewena ena e dua na mata cakacaka ka dua na isoqosoqo ni tamata cakacaka na Construction Energy and Timber Workers Union of Fiji. Ka sa lomadra me ra sa dabe me ra vakabesebese baleta ni sega ni matata tu e dua na ituvatuva ni sau ni cakacaka vata kei na cakacaka me qaravi na itutu vakacakacaka kei na kena isau, ka se dei toka na kena ituvaki oqo me se tekivu sara ga mai ena vica na yabaki sa oti. Na matanitu e a solia e 4 na bilioni na dola na ilavo me cicivaki kina na FRA me tekivu mai na 2012, e sega ni dua na ituvatuva ni kedra isau na tamata cakacaka kei na nodra itutu e matata se buli rawa me baleti ira. Oqo na vu ni nodra sa vinakata me ra sa dabe ena vakabesebese. A sega ni se bau dua tale na veitalanoa ni kedra isau e vakayacori me tekivu mai ena 2017. Ki na qito. E sa vakavakarau tiko na noda timi ena sota vata kei na Ikale Tahi mai Toga, matanisiga. Ka vakabauti ni iratou na lai sasaga vakaukauwa sara na timi ni vanua e Viti, na Fiji Water Flying Fijians, me ratou laki vaqiqica na timi ni Toga mai Toga ena macawa oqo. Vei iratou na noda cauravou sa na qito tiko o Mesake Vocevoce na imatai ni gauna ena itutu ni lock forward. O Vocevoce a qito tiko ena Drua, Swire Shipping Fijian Drua. Ia sa lai qito oqo ena Fiji Water Flying Fijians, ka na tu ena itutu ni lock forward naba 4. e rau na laki tiko ena itutu oqo, o Vocevoce vata kei Temo Mayanavanua, ena itutu ni lock forward naba 5. Ia, eratou na qito tale tiko ga eso eratou sa bau kilai toka ena buturara ni qito mai na Drua ki na timi ni Viti. E vakataki Ronnie Mawi, Tevita Ikanivere na kavetani, vata kei Samuela Tawake, eratou na tu ena yatu i liu. Eratou na taisau e vica na cauravou vakataki Meli Derenalagi, Elia Canakaivata, vata kei Albert Tuisue ena itutu ni naba 8 kei na last man down. Ena toka ena itutu ni halfback o Frank Lomani, ka na taisau vua o Caleb Mansa na itutu ni fly half. Ena yatu e muri e rau na toka sara yani e sau Epeli Momo vata kei Vuate Karawalevu. E loma ena centers, outside, inside centers, o Andrea Cocagi vata kei Iosefo Masi. Ka na qai toka sara yani e muri ena iotioti ni yatu ni veitaqomaki o Isaiah Armstrong Ravula. I koya oqori na timi eda sa vakanuinui kina, eratou na veisosomitaki yani o Mesulame Dolokoto, Haereti Hetet, Peni Ravai, Leone Rotuisolia, kei Kitione Salawa, ena yatu e muri o Peni Matawalu, vata kei Inia Tabuavou, Ilaisa Droasese. Da vakanuinui vinaka vei ira na noda cauravou. Mai na veiyasai vuravura, e sa lako tiko na veivaqaqai baleta na veivanavanai ka yaco mai Georgia, ena dua na koronivuli mai Winder, ena macawa oqo, ka sa toso tiko na veivaqaqai, e vakaleqai kina e rua na qasenivuli vata kei na rua na gonevuli. E beitaki tiko oqo e dua na gonevuli yabaki 14, ni a vakaitavi tale ga vata kei ira na vanavana mai koronivuli ena macawa oqo. E sa vakaraitaki mai ni ratou sa curu tiko e lewe vica e valenibula, lewe ciwa, a ratou a mavoa, ka nuitaki ni na rawa ni ra suka mai ena bula vinaka ni ra sa qaravi oti mai valenibula. E nanumi tiko ni e tiko na kena isema na cauravou sa beitaki tiko oqo, e yabaki 14, ni a vanavana mai koronivuli, kei ira tale eso era se vaqaqai tiko ena gauna oqo me ra qai veilewaitaki tale ga. Ki na draki, e soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ena noda vanua ena gauna oqo, ena vuku ni draki da cabeta yani kina na mua ni macawa. Vakavinavinaka ni yaco mai na itukutuku ni draki vata kei na kena ivakaro. Na ivakaro ni cagi kaukauwa e dei tiko ena noda vanua ena gauna oqo mai Viti kei na kena veiyatu yanuyanu. Ena ivakaro e soli tiko yani ena tokalau kei Viti Levu, na yatu Yasawa, na yatu Lau, o Lomaiviti, na yanuyanu o Taveuni vata kei Cikobia, Qele Levu, vata kei na tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, vaka kina na Baravi kei Cakaudrove. Me yacova na bogi levu edaidai, ena bula sara tiko na matanicagi tokalau, ka na rawa ni tataba ena so na gauna ki na 45 na nota. Me yacova na bogi levu nikua, ena bula tiko na cagi tokalau cevaceva ena baravi kei Viti Levu ki na tokalau, na yatu Yasawa, na yatu Lau, o Lomaiviti, o Kadavu, na veiyanuyanu o Volekata, mai Taveuni, Cikobia kei na Qele Levu. E vaka kina na tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, Baravi kei Cakaudrove. E vaka kina o Rakiraki mai Ra, kei na veivanua volekata. Ena laki yacova sara tiko na 45 na nota na kaukauwa ni cagi tokalau, sa soli tiko yani kina oqo na kena ivakaro. Ena veivanua tale eso ena bula tiko na tokalau cevaceva, ena so na gauna tataba ena veigauna tale eso, voravora na wasawasa. E draki mamaca, ia ena rawa ni tau vagauna na uca ena noda baravi ena siga edaidai, e vaka kina ena baravi eso kei Viti Levu ki Namuaira, e vaka kina mai Vanua Levu. No aia miuri gaturotua matakoa, airo tekni ausnel lei faeksia malelei. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, e koya na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacaba dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo, dela ni ravoravo, ni cila vatuavula, ni cila vatuavula, e rui toto aba oti abani, ena bogi ga ni ua. Drodro sobu au ciwai. Drodro sobu au ciwai. E drodro voli e ru'una. E drodro voli e ru'una. E noqu vale vulavula, vale lala. Tara mai tai a dua. Oi koroli. Oi koroli. Oi korola. Oi korola. Oi sa lai moce eve ga. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Soqo ni vakananumi ni yabaki 100 ni Ratu Kadavulevu School, ena vakayacori tiko ena ika13 ni Seviteba. Ena 5 na kaloko ena yakavi kei na 11. E nanumi ni na vakayacori tiko oqo ena Holiday Inn Express and Suite, 9175 B West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, 95758. E Viti, na vakananumi ni Ratu Kadavulevu ena ika9 ni siga, na siga Moniti ena macawa ka tu mai, ena caka kina na tayabe ena koro turaga e Suva, me tekivu mai na flea market me yaco sara yani ki na Albert Park. Sa na wawa tiko mai kina na vulagi dokai, na lewe ni Bose Yaco ni Palimedi, ka na vulagi dokai kina na Prime Minister o Sitiveni Rabuka. Oya ena siga Moniti ena macawa ka tu mai e Suva. Na nomuni katalau, masumasu, na lewe ni ANCF cell group rua, ena vakayacori tiko ena ika8 ni siga ni vula o Okotova, ka na vakayacori tiko oqo ena 1315 na Pacific Avenue, Santa Rosa. Ena vakayacori tiko oqo vata kei na kena soqo ni sa kila tiko na kena inaki. E sega tiko ga ni matata vei au, vei kemudou na itaukei ni tukutuku oqo, e dou via lako ki Taki se e dou lako ki Kentucky. E volai tiko oqo ni na nomuni kumuni lako e baleta na ilakolako mo ni lai sarava na irusarusa ni waqa nei Noa. Na waqa a vakaleleci mai kina o Noa vata kei iratou na nona vuvale kei ira na yavusa manumanu. Ke o ni via lai raica na waqa ya e tiko mai Taki, ena ulunivanua makawa o Ararata, ka takasa kina na waqa se tiko ga kina. Ia e tukuni tiko mai qo ena kena itukutuku ni dou vinakata mo dou lako i Kentucky. E dua tani tale na veivosaki ya. Ni qai yalulaka, ni qai vakamatatataka mai na tikina ya. Qori na irogo mai na valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. It's okay. But yeah, because I've got a few names here. I need to get rid of them. Yeah. Levu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Au vakanuinui vinaka tiko yani vei Enele Ratu mai Tavuki, vinaka vakalevu, mai Sacramento. Nemani Ligadua, bula vinaka mai Niue. Au vakabauta ni sa qai kena imatai qo meda rogoca na noda sema yani ki Niue. Era tiko ena yasana mai na Yatu Kuka, eratou tiko mai Micronesia, era sa sema tiko mai. Sa qai curu mai qo Niue, bula vinaka Nemani Ligadua. Josefa Tuitai, mai Tavua, Malolo, Mateo mai Tubalevu. Dou bula vinaka, bula vinaka Milio Mara mai Karoko, Tunuloa, Cakaudrove, Patrick Bainivalu mai Karoko, Tunuloa, Cakaudrove. Dou bula vinaka na turaga Tovata, Kele mai Solomoni, Mateo mai Tubalevu, mai Nailou, mai Tunuloa, Cakaudrove, dou bula vinaka. Me bau nanumi tale tu ga kina o ratou na tiko qo ena 26 Kelly Street, mai Australia, New South Wales, mai Sydney, mai Australia. Kaya tu ga mai sa loloma tu yani ki na noda vanua, ia loloma tale ga yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na siga levu edaidai. Semisi Kaitani. Sa kaya toka o koya, votu mamaca sara ga mai na bula mai na oro. Kemuni, ke sa votu ga mamaca, biu tu mada ga ni qori lako mai. Mai gade mada vakalailai, waibuta, qai lesu tale yani, se vakacava. Draki kudukudua tiko qo Serene, miau, miau bula vinaka, Semisi Kaitani, mamaca tu na bula, mai na oro, e. Io, vinaka vakalevu. Ni yadra, na wekada o ni dua tiko mai, dou qai wawa ga mai Kinoya. O Poate tiko Dala, o Jonathan ni tukuna tiko mai ni sa donu tiko na nomudou veivosaki, dou qai wawa ga mai Kinoya, sega ni macala Kinoya koro, se Kinoya veivale, vavaletaki. Ia me dua ga na vanua me yacana ga o Kinoya. Laila Cakaunivalu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Loloma levu tu yani mai na yatu Tokelau. Laila Cakaunivalu mai na yatu Tokelau. Vakaciri loloma dina na rogo sere makawa mai na noda vanua. Vinaka vakalevu mataqali Semisi Kaitani. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vakaisaisa tiko mai na wekada ni rogoca na sere na noda vanua. Io, au kaya tiko mai o Semisi, io Taki, o Noa kei na yavusa manumanu, e. Io, a taroga tiko yani me ratou qai vakamatatataka mada mai na itaukei ni tukutuku oqo. Eratou lako i Kentucky se ratou lako i Taki? Eratou kaya tiko mai eratou na gade i Kentucky me ratou lai sarava kina na waqa nei Noa. Ia na waqa nei Noa e tiko mai Taki, mai Esia Lailai. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, da na qai veivuke toka yani o Semisi, ena nomuni tukutuku, Sakiusa Takirua, na sere eratou nanuma tiko mai, era cakacaka tiko oqo i Kinoya, o Taniela Takirua mai Namosikoro, Onisimo, o Laitia mai Nakavu, kei Jonathan Koro mai Nasuka mai Ra. Auria, Auria Sewara, e? Vano na vano. Tou vakarorogo ena sere qo me kena dua na kena ivakalagau me nomuni ena siga levu edaidai. Eda na qai vakarorogo vei na italatala Lal Mohammed. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Da vakarorogo mada me baleta na ivakasala ni katini, kila na soli katini. Da vakarorogo mada kina vei na italatala Lal Mohammed. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sini rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sini rawa tiko. Vosoti au, qori, nodatou. Ia, ena noda vakasala vinaka. E ka dina taucoko baleta e tu yadua na gauna meda rogoca kina na mataqali vakasala vaqo mai vua e dua na italatala ki vei ira na vo ni talatala. O na italatala Lal Mohammed, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Sa vo toka e 22 na miniti me 2, vo e 22 na miniti me 7 na kaloko e Santa Rosa, ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. E vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Mosese, e tamani ceva. Vakarorogo tiko yani qo i Umina Beach, Central Coast, New South Wales. Vinaka na vakarorogo tiko mai Francis, bula vinaka, e vakarorogo tiko mai Canberra, mai Australia. Au nuitaka ni sa viavia vinaka vakalailai na draki sa oti na batabata, e. Laveti Baleisuva, vinaka vakalevu, iko tu ga tu gi, vinaka vakalevu, vavei au qo na nodratou sema tiko mai Wagga Wagga mai New South Wales. Nuitaki ni toso vinaka tiko na cakacaka vei kemuni na wekada ni tiko ena vanua levu o Australia, kemudou na vakarorogo tiko mai Perth, dou sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da na rogoca na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua ni oti na nodratou sere oqo na Waikaula kei Tavua. Na ivakalagau ga ni noda toso ena siga levu nikua, e katavila, e caroba, e caroba, e siviyara, e delaivatua. Vei Rauni na Rosalia na tina ni Qalau Levu sa vila. E uqi vila i Batikono na votua Malakati kei Drola. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Eda rogoca na ivakasala mai na tabacakacaka ni ovisa kei Unaisi Mateiwai. E kalougata na gone e soli vua e 5 wale ga na miniti mai vei Nau kei Qei. Kalougata na gone ya. Kedatou qai kilai koya ga ni datou cudru. Koya e bogi vaqo tou kila na taimi e mai moce kina se warai, warai. Na 100 na pasede na bula nei gone mai na yabaki 5 ki na 18, 80 na pasede nona kilai koya o qasenivuli. 18 na pasede nona kilai koya na lewe ni koro, na veisaqata, na veivanua kece e qaiva. E 2 ga na pasede na nodaru kilai koya na itubutubu. Ke o via kila na bula nei gone, qai koronivuli. Qiri mai o koya o qasenivuli, qai. Kedatou qai qiri mai o qasenivuli, tukuni mai o, ke tukuni mai vei au, o Tusela e butako, warai, o Tusela e tiro ni butako. Io. Ko sa via kila vakavinaka na luvemu, qai koronivuli. Na ivakasala nei Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Da vakarorogo mada ki na ulu ni tukutuku ena noda vanua. Sa kerea na nona vakacegu o Francis Puleiwai, na iliuliu vakatawa ni tabana ni veivaqaqai na FICAC. E baleta na veivaqaqai ka yaco tiko me baleta na minisita ni iyau ni noda matanitu, Professor Biman Prasad. Dina ga ni ratou veiletitaka tiko na loya nei Prasad na itukutuku ni veivaqaqai qo. Ia, sa mai vakacegu na iliuliu ni FICAC, sa somitaki koya yani o Barbara Malimali, e dua ka se vaqaqai tale tiko mada ga ena gauna qo. E dua na iwase levu ni tamata cakacaka ena FRA, na Fiji Roads Authority, era sa vinakata tiko qo ka ra sa duavata. me ra laveliga. Era lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka na Construction, Energy and Timber Workers Union. Era sa bose, era sa laveliga me ra sa vakabesebese. E baleta na kedra isau, e sega tiko beka ni matata vakavinaka sara na veivosaki ena vuku ni sau kei na itutu vakacakacaka ena matacakacaka oqo i FRE, me rawa ni matata kina vei ira. Se dua na veivosaki ni sau e vakayacori me se tekivu sara mai ena 2017. Ena 2012, e a soli kina kabani oqo e 4 na bilioni na dola me yacova tiko mai oqo. Ia e sega ni se bau dua na veivosaki ni kedra isau e basika mai kina. E rua na cauravou mai Suva Grammar, e rau qito voli ena timi ni koronivuli na yabaki 16 lako sobu, e rau sa gole ki Niusiladi. O Ratu Jim Waqavolavola vata kei Josua Nadredre. Rau sa tiko mai Niusiladi edaidai, ena vuku ni qito kei na vuli e rau laki vakuria kina, ka nuitaki ni na basika na rogo vinaka kei na gumatua ni rau sa lai tiko e Niusiladi. O rau a matataka tiko na koronivuli oqo mai Veiuto, sa soli vei rau na sikolasivi me rau laki vuli ka qito mai Niusiladi. E rau na lai tiko mai Okaladi ena Massey High School mai Okaladi. Kei na qito, sa na lade i rara ena macawa oqo o Mesake Vocevoce, e dua ka qito voli mai ena Swire Shipping Fijian Drua, ka sa toso oqo ki na timi ni vanua na Fiji Water Flying Fijians, ena nodrau sota kei na timi ni Toga na Ikale Tahi e Teufaiva Park mai Nuku'alofa ena macawa oqo. O ratou na vo ni cauravou, e ratou sa vakavakarau tale tiko ga oqo, e Roni Mawi, Tevita Ikanivere, Samuela Tawake, na Yatu e liu, e ratou taisau, o Meli Derenalagi, Elia Canakaivata, vata kei Albert Tuisue, na itutu ni naba 8, last man down, ka na semata yani na Yatu e muri o Frank Lomani, na itutu ni halfback, vata kei Caleb Muntz ena itutu ni first five se fly half. E rau taisau ena Yatu e muri o Epeli Momo vata kei Vuate Karawalevu, ka ratou toka i loma e so tale na noda cauravou, ka rau na semata yani o Andrea Cocagi, vata kei Iosefo Masi ena centres, inside, outside centres. Ka toka mai muri o Isaiah Armstrong Ravula, ena iotioti ni yatu ni tataqomaki. Na tukutuku ni draki e vakaraitaki tiko mai kina oqo ni na soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ena noda vanua, vaka kina na veibaravi eso mai Viti Levu kei Vanua Levu. Ena noda vanua e soli tiko kina na ivakaro ni cagi kaukauwa ena Tokalau kei Viti Levu, na Yatu Yasawa, na Yatu Lau, Lomaiviti, Kadavu vata kei na veivanua volekata, mai Taveuni, o Cikobia, na Qele Levu, na Tokalau kei Macuata, na Ceva kei Bua, e vaka kina na baravi ni yasana o Cakaudrove. Me yacova na siga levu edaidai ki na yakavi, e nanumi tiko ni na bula sara toka na tokalau cevaceva ena gauna oqo. Ka na laki yacova tiko yani na siga Vakarauwai, ena sega ni veisau vakalevu na draki me yacova na Vakarauwai ni mataka na gauna mai Viti, ka na bula toka ga kina na cagi tokalau cevaceva. Me yacova na bogi levu edaidai, na sega ni veisau vakalevu na draki, sa soli tiko ga yani na ivakaro ni cagi kaukauwa, me baleta na veibaravi ena noda vanua. Na tokalau kei na ceva kei Viti Levu, na Yatu Yasawa, na Yatu Lau, Lomaiviti, o Kadavu kei na veiyanuyanu volekata, e wili kina o Taveuni, o Naqele Levu kei Cikobia, na yasana o Macuata, ki na tokalau, na ceva kei Bua, vata kei na baravi kei Cakaudrove, e oka kina na baravi kei Rakiraki, ena yasai Viti Levu yani ki na Vuaicake, ka nanumi tiko ni na bula sara na tokalau cevaceva me laki yacova na 45 na nota ena so na gauna. Na veivanua tale eso ena bula tiko kina na tokalau cevaceva kei na kena ivakaro sa soli tiko yani oqo ni yacova tiko na 40 na nota ena tataba kina na matanicagi oqo ena so na gauna. Voravora na wasawasa, draki mamaca, ka na seuaua na wasawasa. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko. Ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Labasa na koro ni Senirosi, Cilanivula, Serau ena veibogi. E vakaciri loloma e Maqanimosi e Vulovi. Bula vinaka, ni bula vinaka na wekada ena siga levu edaidai, tamai Pau na veikata, E tukuna tiko mai o Ili Tuitau, e sarasara tiko mai. Kei kemuni tale ga na sarasara tiko mai na siga levu edaidai, ni bera ni da veitalatala ena rua. Au nanuma ga meu vakaraitaka ni sa tekivu oti tiko na nodra sotasota na Radini Sotia, ena nodra sotasota na Mothers Tournament ena yabaki qo. Vakayacori tiko mai Black Rock, mai Nadi. Ka nanumi tiko kina na nodra iulutaga ni sota ena yabaki qo ka sa vakayacori tiko nikua na Investing in Women, Investing in Our Future. Kei kemuni na vinakata na macala ni qito mai Toga, mai Teuteu Fiver Park, mai Nuku'alofa, ena rawa ni o ni sarava ena walesi ena sota bula qo ni Pacific Nations Cup, na Ikale Tahi vata kei na Flying Fijians. Au sa cava i ke. Keirau sa cava ruarua, keirau sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, sota tale na gauna vata qo ena siga ni mataka. Ni sa moce.